Cov me phooj ywg, cov kws mej yuav tshuaj mob ncauj plaab nawb, qhov no ces kuv npaj tuaj rau mej lawm os los. Kuv npaj na, kuv npaj ob no, kuv npaj ob no ces kuv muab tso hauv no ces kuv yuav xaav tuaj rau mej na. Mej npaj sab txais tog mej li khoom os cov me viv ncaus. Npaj sab txais mej li khoom na. Npaj sab txais mej li khoom os, kuv npaj tau ces nyob kig kuv xaav tuaj rau mej lawm na. Nyob kig kuv xaav tuaj rau mej lawm os los. Ces cov kuv ua ntu zus kuv tsis npaj sab txais tog li tshuaj. Kuv ua tau ces kuv ua ob peb daim na, ua ob peb daim ces mej, ces li tshuaj tuaj txug no ces mej tso maiv muaj muaj maam li, mej yuav txais mej li tshuaj mog, mej txais mej li tau xwb na. Kuv tau xaav tuaj lawm ces kuv zoo sab has tas mej yuav txais tog mej li haj hab no los. No na, hov no yog ob poj, ob poj ua ib nyuag hu ntawm no, hov no ob poj ua ib nyuag hu ntawm no hab, ntawm no plaub poj na, plaub poj lawm os. Es kws seb yog muaj ob tug viv ncaus tseem yuav no ces rov qaab yuav es kuv li mas tsam qhwv dua na. Es zoo sab tau txais tog mej li haj mog cov me phooj ywg. Hnub no kuv npaj rau ces nyob kig yog kaav nam kab lawm na, nyob kig kaav nam kab ces mej li mas, kuv li mas, hnub no kaav nam kab nyob kig yog kab ib, nyob kig kab ib npawg deem li hauj lwm los, nyob kig kuv li mam xaav tuaj rau mej na. Mej tso maiv muaj muaj maam li os, mej zoo sab tau txais tog mej li khoom na cov me phooj ywg. Leej twg tsi xaav cim nqaj qab nqaj ntses, txiv hmab txiv ntoo, nim kua qaab zij kua qaab thaaj tej ko, leej twg yog nqhe nqhe cov ko li no no ces leej twg lug nrug kuv siv kuv poj cov niag tshuaj mob ncauj plaab, ncauj plaab hli tawv, ua poj raj paas, ua poj nqu qhu khoom tsheej xyoo no ces mob plaab kem plaab huam tsum nreeg pem hauv sab, mob mob hauv sab, txeev noj mov tshaib los mob tsau los mob no ces ncu qaab ntsoov lug siv kuv tus niag tshuaj mob ncauj plaab, ncauj plaab hli tawv.